Ibi bintu nigeze kubabwiraho mungira umusazi ndababwirana, ariko mbonye Keza Terisky na Kimenyi mungira umusazi kugeza ubwo Muyango bwe aje akerura kuri TikTok muri live ya Godfather, akerura agatangaza yuko uwitwa Keza Terisky ari inyuma yo gutandukana kwa Muyango na Kimenyi. Uwitwa DJ Briane we arimo arashinjwa nawe kuba yaragize uruhare mu itandukana rya Kimenyi ndetse na Muyango, aho bavuga yuko Muyango na Briane aba nabo ubwabo bari mu rukundo muri ino minsi. Urwo rukundo rwabo narwo rukaba ari kimwe mu byatumye Kimenyi atandukana na Muyango, aho uwitwa DJ Briane yabajijwe kuri iyo kesi arangije atangaza yuko we na Muyango bakorana, yaba kuwa kane bakorana mu bitaramo, muri show, iyo umwe abonye akazi agahereza undi, ndetse no kuwa gatandatu bakaba bose bahurira nanone mu kazi. Bikavugwa yuko uwitwa Muyango yangaga kuryamana n'umugabo we Kimenyi ahubwo akaryamana na DJ Briane, aho bivugwa yuko aba bombi bari mu rukundo. Ubwo byaba bishatse kuvuga yuko uwitwa DJ Briane ari umutinganyi. Byaba bigiye ku karubanda yuko uwitwa Muyango akundana n'uwitwa DJ Briane. Just ni ibintu biri crazy, ni ibintu udashobora kumva, ni ibintu mbese utapfa kubwira umuntu ngo yumve hano icyo uri gushaka kuvuga, kuba wavuga uti Muyango akundana na DJ Briane, bose ni abakobwa kandi bose uwitwa Muyango ntabwo tumuziho character zo kuba yaba umutinganyi. So ibi ngibi rero bikomeje kuba byavugwa ku mbuga nkoranyambaga, nibyo bikomeje gusekera ku mbuga nkoranyambaga. Murabizi yuko twebwe ahangaha kuri KITU TV show tubazanira amakuru agezweho, amakuru ari imihanda, amakuru ari gusirikira ku mbuga nkoranyambaga, yaba kuri IG, yaba kuri Facebook, yaba kuri X cyangwa se kuri Twitter, hose yaba ku YouTube, byose turaza tukabibagezaho 5 kuri 5. Mu minsi yashize hari ikiganiro nigeze gukora ndababwira ngo uwitwa Muyango ntago ari kumwe na Kimenyi ndababwira ndetse n'Ikimenyi uwitwa Kimenyi ari kuba, ubwo nabibabwiraga uwitwa Kimenyi ari kuba igikombe. So guys, iyi nkuru abenshi banitwasi baravuga KITU by'uburimo uravuga, ariko nta bihamya ujya utuzanya. Ndagenda babwirane uwitwa Keza Terisky yakundanye n'uwitwa Kimenyi cyangwa se bagiye muri relationship mbere yuko uwitwa Kimenyi abana na Muyango. Ni ukuvuga ibyo bakora byose n'ubusanzwe atarabana na Muyango, Kimenyi atarabana na Muyango, n'ubundi Keza Terisky yajyaga agira uko yigenza n'uwitwa Kimenyi. Rero byaje kuba byakomeza, aho bivugwa yuko uwitwa Keza Terisky ndetse n'uwitwa Kimenyi gutandukana kwabo biri kure, kuko kugeza n'ubu ngubu hari ukuntu bo bajya bahura. Uwitwa Keza Terisky rero yaje kuba yajya ku mbuga nkoranyambaga, kuko yari amaze kumenya yuko Muyango yamenye amabi yose Keza Terisky akorana na Kimenyi. Arangije ashaka kwangisha abanyarwanda n'inshuti za Muyango, ashaka yuko abo bose bakanga uwitwa Muyango. Aza ku mbuga nkoranyambaga agira ati, yaje avuga yuko mbese
abona uwitwa Muyangamwanga ndetse aho aciye uwitwa Muyango yahanyuze umuriro. Ibyo ni Keza Terisky wabitangazaga, ariko Muyango icyo yaje gutangaza yavuze yuko kuko Keza Terisky yari amaze kuvuga ngo sinzi impamvu Muyango anyanga. Muyango rero yamaze gutangaza yuko icyo apfa na Keza Terisky akizi neza, nta mpamvu kugira ngo baze gushyira kuri rubanda ibyabo, ku karubanda ibyabo. Ndetse Muyango akomeza avuga ati Imana yonyine niyo ituzi, nizi njyewe, nizi wowe Keza Terisky, Imana yonyine ubwayo nizi ikintu mpfa nawe, ariko si ngombwa ngo tubishyire ku karubanda kuko nawe ubwawe uzi icyo dupfa. Muyango akomeza agira ati ibyo wankoreye wowe Keza Terisky urabizi, ibyo ngibyo nibyo bituma njyewe nawe tudacana uwaka, nibyo bituma njyewe ntapfa kongera mbese kwiyumvamo kugukunda kuko nawe ubwawe uzi ibyo unkorera. Nta kindi rero, aba bose bari gupfa barapfa yuko uwitwa Keza Terisky ndetse na Kimenyi Yves, aba bombi bari muri relationship y'ibanga, ndetse Kimenyi Yves akajya aca inyuma Muyango. Naho DJ Briane we kugira ngo aze mu mwandiko bavuga yuko uyu DJ Briane akundana na Muyango. Muri make aho ngaho urahita wihereza igisubizo. Izi nizo nkuru rero ziri ku mbuga nkoranyambaga, nizo nkuru ziri imihanda, nizo nkuru naje kubabwira mu mwanya wa none. Mukomeze